Minisita Kawooya ebi abigambire obu abaire ari omugyenyi mukuru aha kwigura amarwariro abiri agarimu erya Kashozi Health Centre 3 hamwe na Katojo Health Centre 3 goona agarikushangwa omuri Sheema Municipality. It's my pleasure to commission this health centre 3. Reero harimu ba maama bari abaine enda bari mu labour, yaija okaranza weena aratambura iwe okatandika kumubuuza niinye naakikukozire, niinye naakutwekire akyakyakyakya waaba atari iwe wantwekire hanu okaija kukoraho ki? Nyowe nkaija ngu bantweke naiwe onzaariise hati shi ozariisize oha? Amarwariro aga gashashirwe omuny'ishengyero wa Sheema Munisiparite, Dickson Kateshumbwa. Mutwarize gye abantu. Ntakahurira ngu oriyo nozimba noyomba hati MP yatakuyomba kandi iwe hati ahabweki nokyomera omuntu. Minisita agarukire yakabukira abashaho abarikuhika aha mirimo shaaha mushanju z'eihangwe hamwe n'okukora obu beeyendeire ngu ebiro byabo ni bikye. Okugenda kumarwariro nosanga nga tewali baki? Basawo. Bagara sente tugezako nga gavumenti naye notuuka ku dwaliro saawa bbiri, satu, nya noraba omusawo nga atuuka saawa musanvu. Omuny'eishengyero Dickson Kateshumbwa akwataniise n'omuny'eishengyerokazi Rosemary Nyakikongoro baherize kwombeka amarwariro ana nk'omuringo gw'okutunguura eby'amagara omu disiturikiti egi kandi eki kisiimirwe abeebembezi. Every structure you are seeing here as far as health service is concerned Number one at the far front is Kateshi. For us as ministry, we found he has already put Kabohe, this, that, because of his good working relationship with the ministry of health, we just pass. Nambwenu hati obu twaheza municipality twija kuza omu Sheema North, tuze omu Sheema South, amarwariro nago tugakomishoninge. Kateshumbwa ashabire abantu kukoresa obuheereza kureeberera amagara gaabo. Nka naabagambiire, tindikwenda kuhurira ngu emibazi teri mu marwariro. Ku eraabure, munteerere esimu. Because sometimes it is a problem of planning. Ba memba ba paramenti tukashutama twagira ngu tihariho kurwana ahabw'okuba ku okurwana ocumbagiza obuheereza kandi ku mukurwana abantu ba buriijo babareeberaho nabo barwana. Minisita w'eby'amagara araganiise ku arikuza kureeba ngu agandi amarwariro ana gaayombekwa omuri Rushozi hamwe na Rwamujojo. Gashagwa Michael Atwakiire.